Hello, sathi khan. Aji toh dhan katibole jai ase de. Moi kineka kam kuribo, kineka lobo, kineka hobo, etu moi sob dikhai dibo. Last tak sabi, moi etia pliti kuribo. Aro kineka kuribo, etu sai thakibi de. Etu toh moi khan kotha toh chalung koi de etu. Poila eneka kati dibo de. Etu hala bishi de. Tao etu ase. Etu halibo. Moi khan kotha toh etu toh kain kam an jabo, kain kam an jabo. Etu ase. Aro etu toh nap kuribole ase etu. Tena. Eneka kurina jabo. Kheti pungji kena. Kheti pungji dikhai dibo. Kineka katibo, kineka lobo. Kheti toh etu ase de. Etia pungji ase. Pungji bole ase etia, olop hi ase. Kheti pungji se, etia choka soka ki ki banai ase. Etu toh khali kuribo lage tu na. Etia choka banai ase. Maika saika ki ki bichar hoise etia toh. Cho. Etia toh kati lobo. Etia Konyak laga niyam toh maiki para kati na. Kiman dangor kheti hobe, kiman chotu kheti hobe. Dhan kata time te maiki para kati na kam toh start kuribo. Etu pasot te mota khan para katibo. Eneka laga niyam ase, tai para kati na start kuribo. Cho, kati lobi. Tai para kati se koile aro moi bi kati lobo. Eneka katibo. Aro etu jama kuri kuri na jabo lage etu. Eneka. Kata toh khotom hoise, etia toh mihin kuri jabo. Kheti pura katise, iman paise. Etu kiman hobo, ene mihin kuri na dekhai dibo. Sai thakibi. So. Chalo. Kam khotom, sathi khan. Etu saal te dhan ketia lobo, ketia lobo koina rukhi na aji khotom hoise. Soi tena paise. Hoise, eku nohoi na. Aha saal te chal tena halile 10 tena punji jabo. Aha saal laga na. Etu karne, sathi khan, aji laga video imani hobo. Next video te log kuribo. Bye bye. Jo.